Fabio Mwesigye kuruga omuri Kiiku Kibanda bwanyima y'okuganyirwa munonga omu kihingwa kya vanilla, hati amaani agworekyereire omu kuhinga cocoa. Aine emiti ya cocoa erikuhika omuri rukaaga kandi naagira ngu akatandika ekihingwa eki bwanyima y'okuhurira omuranga gwa mukuru w'eihanga. Nareeba Purezidenti waitu w'eihanga naagira ngu muhinge omwani na cocoa. Hati ku nabaire ntayayire Kamwengye, cocoa egyo nagisangayo. Naija nanye nagireeta nagibyara. Hati kwonka ndeebire cocoa n'ekintu kirungi munonga neekira n'omwani ahabw'okuba yo omu kwezi nooshomamu kabiri, ebiro 15, 30. Omusiri gwa cocoa ainemu omwani, orutookye na vakedo ekirikumanyisa ngu naita ebinyonyi bina n'eibaare rimwe. Omwani ogu niguba nigwendamu ebibunda, niguba nigwenda obe obyaremu emitooma n'emikunyu. Kwonka mbwenu eky'okuza kubyaramu omukunyu n'omutooma, hati waabyara cocoa okasharuura ebintu bibiri, hati noreeba omwangye harimu cocoa, harimu omwani, harimu vakedo, haasa vakedo. Fabio n'omwe omu bahingi abatararubasire omu ishomero, beitu kyahika aha ndeeberera y'ebihingwa bye naagyezaho eki arikubaasa. Hati oshariramu obu obuti obu orikureeba obukono obu, obusharire obu, hati egi n'ekyererezi hati yo omweyana, hati noreeba oruriya n'orurabyo oru. Fabio naakora omurimo ogu n'eka ye ataine mukozi w'aheeru kandi naagira ngu akatare nikamushanga omuka kandi akatare akahango nikaruga omu disiturikiti ya Kasese hamwe na Bundibugyo. Ahu atandikiire kusharuura, naagira ngu koko obwahati neegura emitwaro eshatu kandi ekiza ebindi bihingwa ebirimu omwani na vanilla. Yo neeguma neerabya neetaho nooshoroma ahu orikugiiha neegarukaho, ahu orikugiiha neegarukaho, ahu orikugiiha neegarukaho. Kandi omuti ku kakukoma kukura nikwo kukoma kukora ki? Kukuha. Hati egi omu mwaka gumwe n'ameezi munaana neeba neetandika kwana. Hati omu myaka ebiri nooba nootandika kushoroma. N'obu arikugyezaho kwekamba, beitu naagira ngu naakozesa amagezi g'enzaarwa ahabw'obutareeba abahingisa. Abahingisa tinkabareebire ahabw'okuba nk'oku noogira ngu abahingisa nibaija nibatwegyesa abaabishomire tukareeba oku turaakore. Itwe amagyezi n'agaitu agu turikukora ki? Agu turikukoresa. Ahabw'okugira ngu atungiremu kihango, yaayehanangiriza abahingi kwejumbira omu kuhinga kokowa. Oku abantu nkabateerera obwa vana niyo nabanze kugihinga, abantu naabagamba kuhinga vana banza kuseka, kwonka ku baagiire kwijuka baashanga bwaseesire. Mbwenu hati nimbateerera omuranga, muhinge kokowa tufune esente. Omukundwa purezidenti yaayigwire amahanga nibaronda kokowa tibakugibaasa. Hati owangye nibaija buri izooba. Vanilla etandikire, kiro ekaba neegura emitwaro 35, eizire neeshuuma hati kiro eri aha mutwaro waagyeragyeranisa na kiro emwe ya kokowa eri aha mitwaro eshatu. Amakuru aga Shakwa Timothy Mushabe.